W maju tego roku Sejmik Województwa Śląskiego podjął uchwałę o ochronie gwarii dialektów województwa śląskiego. Radni w tej uchwale apelują do rozmaitych instytucji kultury, nauki, co by te dialekty i gwary chroniły. Dziwne jest to, że inicjatorami tej uchwały były osoby, które najzacieklej atakują pomysł nadania śląskiej godce statusu języka regionalnego. Dziwne jest też to, że województwo śląskie, które zostało powołane do kształtowania regionalnej polityki, apeluje, nawołuje innych, by ta polityka kształtowali. Organizacje pozarządowe, które zajmują się śląską godką, nie mają nawet 0,05% tego budżetu, jakim dysponuje śląskie województwo. A jednak te organizacje poradzą realizować taki albo taki projekt, takie projekty, które przyczyniają się do popularyzacji śląskiej godki w śląskim społeczeństwie.